mwikire simu yao ime. Chinsani go chiaragire isato nende chiabona mogorobo mwancho murigereria kerokoro kwegena kwa nebu na kwa birego kwego kya kubwate miroberi yegetosini kiga kya Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii okwarigania SMS ya maye chinsesato eri onkumanyibuna narayana kwariganirie asenchira ere yobwekiranuri tanganike gima tigatoranyore gatiari kwariganeretie asenchira ere yobwenge. In solidarity, therefore, we advise that this bill is ill-advised, malicious, lacks morals, and dangerous to the church, and therefore must be opposed and rejected and not be allowed to see the light of today. Abaraibe kanisa ikaunti ya Kisii wesokia kwa mererio kona chwe bango we kanisa chinga kichemesangerekano. Nyinyi ndugu zangu wa bodaboda, lazima tukue pia na nidhamu. Kwa hivyo mimi nawaomba kilo sasa mkue mfano mzuri. Umugavana Simbarat kobori abarunde bechipigipigi gotwara maskani na boigo kobe kiorokererie kia. Application yeyo tenyale tikoiwekana intubune petitioner ntwatebanga application yeyo etuguterwale esengencho oyo yebegete gwangere goikerane koti bunetakeire ekina kiorobebe gatie county ya Nyamira na Kisii gotakorekana ritko ria rero magega yoyo begete kinekyo gotaikirana bosi bwekigambiro. Ayamuna yanda mango mwancho muri ringo kwariga ningumanya senchera ere yobwekiranu asensemo ya Facebook na bagotonyaro wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyaro wetra Ndizi TV News na boigo na bogo tweet wetra @Ndizi TV News eri otogendere gosanga na boigo kwemanya manke Petra Mukeira nero koine KHP chanelio gicha oikeira senchera ya bene eri etriane Evelyn Osera kero boigo tokubwatra na nere Joshua Uta asensemo yebimanyirio ko kwariga nito ya chaka senchera yobwekiranu korwa se county ya Nyamira awaseki na kubwatkana norobebe county ya Nyamira ne county ya Kisii akegenderete ase kigambiro kya Nyamira nonyana bonige kine kyori tkolia rero getabage kogenderera neye magega yobo begete ogosaba gwokogania okogose yokoteba buna tabwati okwegena no mona chebina bwekegambire kyo encherara bega kunacha ekinekyo aserieta Christopher Barare gotaikerana bosio bwekegambiro nonyana bonigo omuwakiri bwabali babegete kinagyo kwamereria engane yo yorobebe baba kugania ekinekyo ugoteneniwa aseboigo umunachie bina arachie korwa gosekonacha igoro yogosaboko chitarike 30 neyemo cyumutinyiga okiokomi omutinyiga oikomi muriketo korwa se county ya Nyamira job mangi norobati urwasoboime ekina igoro beberwa kero kagatie county Nyamira na Kisii ekiya kagere kogendera gotegererwa imeke gambero gie chindemero kya Nyamira uzwo monachi ebina umosike Justice Mugo Kamau nigo getakorekana lichuko lya rero yemega ya Christopher Barare uyobegete amasabo yo kumugania omonachi ebina Kamau Mugo asekelia Christopher Barare atebeseta bwati obwegenwa buna omonachi ebina oyo nachikonacha ekina ekyo achabwati bwanchereria gochiase ensemo eyemo oyo kobeke application yago tebanga tabwati maninga oyo na ejaje yokotegerere kineke na keruli buya. These are the links I wanted him to confirm in court. Now he has refused to come. I believe if he at all he exists, then it's because
if at all he exists, he knows that we are in a place. Estas maeche omwakiri boyo begete kinekyo aseke gambero nyambega gisesa nigatebire ensemo yabo nigobaganiti amasaba Christopher Barare atuguterwe are asenge njitarabaga wikirana bosi bwekegambero ekyo chintunda isato obere gagotebigwa chintunda lero nentunda ya gatatu atakeire gochicha na inde tacheti igo application eyu tenyarete koigwekana intubune petitioner ntwatebanga application eyu etuguterware esengencho oyo yebegete gwangere goikerane koti unetakeire wono nigo munachi ebina mugo kamau arachikorwa okonacha igoro ya masabo ayo chitariki emeronge chatonemo omochienyi oyo Application for the peace of the we can even deliver it on that first. Yes. Mojaji gatebanga chitariki emeronge tato neye momotienyi oyo gocha korware ruling igoro ya application eyu. Ginko reporter ya Ndizi TV kurwase County Nyamira Job Maangi. Miamono murikeito Job Maangi asoroboti ururekranu korwase county ya Nyamira na korwase county ya Kisii ni gobono abarundi abechipipi korwase municipality ya Kisii abarachiye gokonyeka ase okwegenderia anene ase obunchurire bwabo neye magega yo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati gochake benne ekyombe ekyokera chikobakonya asukugacha chibesa nabo igokonyora amakabesa ayo arachikobakonya okwana chinga kiechyo aratinigabaga kubagania abana bodaboda bonsi kwenekia obotoereru nabo igo amaskani nabo igo koba ekyorokererie kiya gochiase abaunchurire bonsi murikeito ndemo Stephen noroboti urwaso gwagare Asegeti kia Gusii Stadium nigo chiribu cha watani ba boda boda kurwasa chi stage ya 50 nemo na isano na ibire chirase municipality ya Kisii baikira na somo yega bwogo chakiwa bene gwe kiombe kia abana boda boda igukira abakonye kwega chere nibo amuna kwegendereri. Aya ngoja official now we launch the Kisii Municipality Boda Transport Cooperative Society and I give this certificate to the chairman. Kagusangana abana boda boda abo arati naine kiabuna nagendere ko bagakwo boko emeremere ngete sector ya boda boda asaba ko babatwereru na kubwatira na serikali ye county neri enene ile korento botwereru asomo cyobosongo. Nyinyi ndugu zangu wa boda boda lazima tukue pia na nidhamu. Kwa hivyo mimi nawaomba kiroho sasa mkue mfano mzuri. Ndio nyinyi ni watu wazuri, kuna mambo kidogo mabaya lakini mazuri yamezidi yale mabaya. Kwa hivyo nyinyi ni watu wazuri. Asentundende arati na gikelibo kungatia aba MCA ve county ya Kisii barengete kokonyeka gwetera chikonda chechitenda chie county. Kakinga kiora abena nayo mwanafunzi. Oyo ogende krasi. Oyo somi. Oyo kirama tem. Oyo makeli. Omanya ko ire krasi kende milenya alekane. Ndete sababa heshimiwa MCA. Maria oyo mono gaigo yaku. Oyo ndenoyo Kigogi. Oyo ndenoyo Bokimongerogoro. Ndage temba tebiga. Tende neons mwa kolire. It's conflict of interest. Naende tenda chinde mokoleti. Tinko bakana besa. Gwetero murobeli gwe kiombe kia igurwa venerero abana boda boda mbanyale kwega chire nibo yoko basira.
Asomoro biriole rasegeti kia Gusii Stadium nigo mugavana Paul Simbarati ainete buno muroberi buno boko beka abagwatani ba boda boda amo ariko bakonya ko bakinia samaki mabo na kuleto botwererwa sobo gatagati bwensemo ya Bosongo municipality. Ko reporter ya Ndizi TV ko regeti kia Gusii Stadium erietariane Ndemo Steven. Miyamono Ndemo Stephen ase oroboti ururikirano n'abarabeci kanza korwase county ya Kisii inse yeri ya buri ya Kisii County Pastors and Clergy Forum bakora wana Bishop Lawrence Omambia nigo bono beso kirye nakoyikeria engana yo wakane bango wech kanisa achire echinga kibakora emisangirekano au gosekesha nabono nigo bamochirie serikali ya county ya Kisii anana sogote babuna nigo etali korwa maskani gochiase kanisa amange nigo twarganire n'umurikeito Brighton Makori. Ayabono naro babwate nekero banyarire bakwamereri engana eyo. Na kama wachungaji tumekuwa na shida kuikubali kwa sababu hii inaumiza kanisa, na kama kanisa la Kisii Kisii County, wanasiasa na serikali ya Kisii inategemea kanisa kwa kuombea na kutoa maelekezo. Boigo nigo bamochiri obuteneri bwe county ya Kisii anenekero bateruna nigo yarekane buna nigo barema mincha na ndete basigeti ekanisa ambao yanapitishwa na county ya Kisii ni kuonyesha kwamba kanisa la Kisii halitambuliki kamwe na serikali yetu ya Kisii. Ni kana kwamba serikali ya Kisii inaipinga kanisa la Yesu Kristo. Nasi kama kanisa la Yesu Kristo tunadai uhuru wetu wa kuabudu. Oigo bamendire buna ekanisa gotwara kesha tario gwakeriogi korende byombe mbere bigwakeriogi bitakeire korigererwa. Na pia tunaomba kwamba kaunti yetu ya Kisii ikubali ya kwamba kuna tofauti ya kesha na makerere. Tunajua kwamba makerere ni mambo yanayohusika na mambo ya neema, kwa hivyo lakini kama kanisa la Kisii hatuweki makerere. Kuna vyombo vingi, wanasiasa wengi pamoja na sehemu za burudani ambazo wanaweka makerere usiku, lakini wao hawajauzizwa. Sisi tumeambiwa kwamba tutoe 5,000 kila wiki, lakini muda mwingi ya kwamba ukipiga pesa kwa mwaka ni zaidi ya 200,000 na kuna kampuni yoyote inalipa 200,000 kwa mwaka. We also condemn taxes on display of flags. We condemn the taxes on construction of sideboards. We condemn the taxation of street names. We condemn the taxation of banners. We condemn J, the tent pitching, K, about posters, and we condemn the taxation of signboards. This is actually an antichrist intent to fight the church. Ayanaro babwate ingia kogera bakwamereri ebiri eyo. This bill must not be allowed to see the light of the day because, 1, requiring churches to pay taxes could endanger the free expression of religion and violate the free exercise clause of the Kenyan Constitution. By taxing churches, the county government of Kisii could be empowered to penalize the church. If we default as a church on tax payment, reference the United States of America Supreme Court confirmed this potential in the McLeod versus Maryland of 1819 when it stated the power to tax involves the power to destroy. Kolengana barabo abakristo bali bakogenda se chikanisa nande batakiriko chikorusigwe bangeyo bali bakorusigwe bangeyo koritugura Jumatano oikaritiko lyechuma. The church is already struggling to survive due to the current economic constraints. It could further be endangered by a new tax burden because the citizens are taxed from Monday through worship day, and it is the same people in church that the county government wants to tax. Kolengana na Lawrence Omambia nigo baterina barabumba bwati bubebonde no mugavana bwe county ya Kisii na baterina bande. Sisi hatuko kinyume na gavana wetu ama deputy governor na serikali yetu, tunawapongeza, lakini kwa hili tuko kinyume kwamba hawafanyi vizuri, na hili ni kupinga Kristo, ni kupinga umoja wetu, na ni kuona kwamba kanisa halina maana, lakini nataka kusema kwamba kanisa lina maana kubwa tunapokuwa nalo. Bono nigo yatigaire asama goko yo mugavana bwe county ya Kisii Paulo Simbarati gusina chigonchorerie birengera byaye igoro yenganeye yogo chikorusi ebango ekanisa ase abatenere bechikanisa banyarire bakwamereri enganeyo
goika bono ngoripoteri getaseni Candice TV eredariane Brighton Makori. Mbia mono Brighton Makori ase orobotioro chinga kiecho nigo egatia ba MCA koru ase county ya Kisii babeire bagutuguterare engane yo wakana gusokona chwe bango chikanisa asebo igo babeire bakumochia omochumbe webunge ya South Mogrango Silvana Sosoro ase chingumachia yebuna aba MCA nigo bakorusia gose bakonyora chibesa koru ase ebango ye kanisa nigo bamuganiri osoro kokora magendero ase bunge ya South Mogrango na koru chinga kinyororo chia aba MCA be county ya Kisii na barabugikirania amagendero ase chiward chabo umuswada nororo usenganiro ya letire debate ose concerns kurwase abantu baitu be public inga Kisii county ya etiri richiko ikurusie ba ase chikanisa muno chichiko kesha butuko chibwata mangana yo kurande butuko ngane iteribo n'abashimwa bakwanire bonero munyakero bo budget mugabano Kisii county wa ututeire ngani yali agoteba tayigo chikurusia bango asichikanisa chichigo kora urandi bwabo butuko ina singe nchunga chikanisa kuna tuma ite twins ichigo tokonyera abantu baitu kubaonjura imyo yawe yotato korobusalia baba abantu abaya ine karatu debate ngeke abantu abange batebanga pasenye Kisii nese astinasai county astinasai nende kusasima turaruse taxi kecho affect abandi batari kurandi because the member of parliament for South Mogrango has been heard in various forums whereby he's castigating and saying that His Excellency the Governor has already ascended to that and that he has pulled it out of proportion and saying that it's a charge tax, and that is not the case. We want to remind His Excellency, our people, that His Excellency has got no interest in saying that he is punishing those Christians because he is also a Christian. Number two, I want to remind Mheshimiwa Osoro that he should concentrate on matters representing his people at the national level. Ours as MCS, we have got that mandate. We have been given the power to represent our people at the county level. So matters county should be left to us, the honorable members for county assembly, and also he should concentrate for his mandate as a member of the National Assembly and leave us alone to transact the business of the county. Ngabune county no nyebange ya ruro aba MCA barega ngabali yenjera yoko ligia modalities hostingera chobo cap to regulate chikanisa chilikira asere gati yaitu chigo kora oborandi bw'abaso so that imbako infringing to rights chabantu bande bali batageti batakara amarandi yayo igo nagokere koreke usiste kuriga governor ya irete asogotinenia ebangeyo Tokotigana nayo nigo ebirengererio au bigenderete korwewa kubatkana n'umuroberio bw'amasomo o competence based curriculum gose CBC awase ababwatani au bechisemba babere bakubwatoka ebirengerero byabona tayo n'umuroberio yo obeire gogo konya kegima nigo nonya nabo aborokia na babere bakoyo koboko na oteba obeire kogose ko koleta amaunchireria manne asensemo yetsemi asensemo ya Bible nigo babere bakomochi umuroberio yiga na oteba nyakoro muyani go ore egurube asebare na yonsi nigo bayakwana ase omuyega bwo kubekere gutwa kwa boroki waba PP2 ase skuru ya Mukebo Elimu Academy eyo toka sebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii muri keito Josephat Amisi na ikiranoro na utwariganiro roboti rwa senchira yoboime asintu ndende nigo omoroberio omuyiya bw'echisemi CBC onyareko bagokonyora ogosirwa kurwa asaborokia imeye county ya Kisii asebatabiri nigo omoroberio onyareko bokwenekia buna abana banyareko bakonyora amaigerio achietororo nabo igo wekonya gwesira ase omoroberio oyu bw'echisemi. But with CBC it's learner centered, a lot of practicals being engaged, so we are for it. It has its advantages and disadvantages, so we just work with it because it's a government policy and we have to work for it. Under now competence-based curriculum, it's going to be an extensive curriculum, and we are hopeful and optimistic in our Bible. They should be ready because CBC here is here to stay with us. Very expensive. It's not expensive. Currently, no we are just ukwana asomoyega bukubekerwa chigutwa ase skuru ya Mukebo Elimu Academy yegotoka ime location ya Kirwa
nigo nonyena bogati abaibori batebire omuroberi oyo onyarire koba bwerigo ririnene nabo igokoirera abaibori abange gutaikirania amagani ao ase boigo banyare koba bakoboria serikali nyare koba gekoenana amaigerio nogosemia guchia asa abaibori rinde banyare koba komanya omuroberi yo moya bwechisemi kakino mokong'ore chi project ichiro chinyinge abaibori tokobori kuchibesa ekera sekero nga leta besa gete tokorere project totebe guseme biasi bakoyeka gusena magena bagukaranga gusenya mekuguru kene yani ebintu nebinge biro igo togwachia government yaitu inyare ko bakego to support eliegere omuroberi oyo iga onyare ko bakoko baburungi asenseme yo muroberi yo CPC igo tware ko borie serikali asengincho muroberi yo tarabe kuronge gocha ase tole toyo manyake gima na support elie serikali ekorwa elindo muroberi yo ikirane elinde tosemigwe na kukwegerigwa elindo muroberi yo ikirane boronge nonyena bo omo director bwe skuru eyo ya Mukebeli Academy Stephen Boruma nigo atebire oboremerwo gochiasa abaibori ngati ebitango ebyanyareko bigokora akong'u chisemi kogendera nabo igokoboria serikali nyareko bikobwate chisukuru chia bene elinde banyareko bagoikirania chisemi abaibori bare poverty rate cyane abaibori abanke nabona abaibori abane bade balance ya 5000 abaibori 3000 asige chobole muri boroboke nakeka tuja gutabere tolenga abana basombire eke turajore support kubwa abaibori support kubwa serikali elide skuru yito inyare ko bayukira obasemya gochia ase abaibori chinga kichi skuru cyasiekirwe tabira abaibori murenda abana bainubuya nonye nintulenda abana baitubuya ege ko garatisi sarong holiday kamuranje morora abana baite sawo bagutara nero nandi ngai bagutara baika abaibori digo ko babolia abana erusa to baite digaranga betijebere murenda abana baido babyoka mairi babyoka chichiro babyoka kogenda kisabu chimbe babyoka chipigipigi babyoka sejasole kuripoteri gataseni kya Ndizi TV kuri skuru ya Mukebeli Academy yegotoka ime location ya Kirwa constituency Nyaribari Chache county ya Kisii Eliterane Josephat Hamisi Omoteneneri bw'eskuru ya Orencho Junior Academy eyo toka sebunge ya South Mugrange County ya Kisii Michael Londabu nigo aruro kuboria gocha sabaibori kwene kyabunanko ngo barenda bare abana babo anacinga kiechiga bachakire omutimoko bwerusa ere ntambeke gima abayigo niga aruro kuboria gocha serikali akonyora chiskuru cy'abantu nyene unenchire moyo gochisira eriyo goikerania chisemi asenchire bwenera tomuriketo Mildred Mumanyi no roboti urwaso ekero chiskuru awe chigendete gusiekwa eliukurulibaga guchiase aboroki wa grade ya gatano na gumo ekerasi ya gatano na gatatu amone kerasi ya 12 gokora amatemwa eskuru ya Orencho Junior Academy nigo yanyara gokora umuyiga eliukubabekera chigutwa aboroki wabo basuka guchia ase birengo ao nigo Michael Ondabu uyore omoteneri bw'eskuru eyo abakere abaiboli amona bali mbeskuru eyo mbuya mono ase emirememi yabagokora ase boigo abaganeri bali bagochigokora amatemwa amayam. I know Orencho has done all it takes for you to sit for the early exam. And I want to assure you that you are going to do a good job. You are going to pass. Tuna furaha kubwa kwamba tumekuwa na sherehe ya wanafunzi wetu wanaobusu kwenda hatua mbalimbali ama grade tofauti tofauti. Leo watoto wa PP2 wana graduate. Next year watakuwa katika grade ya kwanza. Vile vile tuko na grade ya 6 ambao pia wana graduate kuingia na junior school mwaka ujao. Vile vile tunao darasa letu la mwisho wa ile system ya 844 ambao ni wa mwisho. Ekero baukwanira igoro y'omurobulyo OCBC nigo basabire serikali guchinyura chiskuru chechi private na guchisira ekiagerana chiro chyo abana balia bagosomera ororo na bakenya. Mfumo wa elimu ya umilisi ni mfumo mzuri. Wale ambao walikaa wakauleta ni mzuri. Kuna shida moja katika mfumo huu, unahitaji hela nyingi. Na unavyohitaji hela nyingi,
hasa shule za kibinafsi zinakumbwa na matatizo ya kupata hela za kuendelea kuhakikisha kwamba mfumo huu unaenda na wakati wake, hasa katika ununuzi wa vifaa maalum ili kufanikisha mfumo huu. I want to appeal to the government of Kenya that what they are doing is good and they have really helped us in promoting and helping the Kenyan child. But again, we are keeping on playing every now and again. I don't know whether our prayers are going to be answered any sooner. We want to appeal to the government that if possible, in the future, they support the private institutions like these ones. Waigo nigo baireli baga elio kubasaba abaibuli kubalinda abana babo ekero baguchia koberanka egeka egetambe. As parents, please, as we close the school today, take care of your pupils. Take care of your children, because we will have a very long holiday. So make sure you know where your child is and what he or she does. 2, to the learners, kindly, as you go out, I'm very much aware that Lorenzo has changed you, has added some value in you. Let everyone outside there see those values that has been added to you. Portray them, use them, especially in helping the needy people. Kuripotelea egetaseni kia Ndizi TV iletaliane Mildred Momanyi. Mbiamono Mildred Momanyi se oroboti ururu ikiranu nekero amariganyo ya matemwa yegredi kia gatano narimo ne klase itagenderete ase chiskuru imense ya Kenya ngima nigo bono aboroki wawo bagenderete koganeriwa nabo igo gusabirwa amaya oyo mobo yoberiga kubaganiria amaya no mo MCA we wodi ya Riana Victor Umbasa oyo yakwana ya ase skuru ya Hurricane Academy asibo igate birebuna namba mbachikobeke meroberio yo komenta chibesa ase chibasari anene konya aboroki wabo bakuru ase chinga chitari kwenyara boigoni garuro kubori go cyasabara ikubwatrana eryo gosira chisemyo muri keto dipo nasanya noroboti urwasubwimi chinga kibona aboroki wabo bagenderete gosieka chiskuru ao eryo kogenda so mutimo ko mutambe bwetamu ya gatatu nigo bono bagendete koena na ribaga gochia asaborokiwa aho bagochigoisaransa matemwa manene yo mwako yoiga eskuru ya Hurricane Academy nigo yakoro moyega bugo chengera aborokiwa kolia rere twabwate omoyega bugo sieko mwaka abwesto twabwate graduation ceremony esa abana bale kosuka koru ebiwango mbali kuna bona abana bale kosuka koru ebirasi bibyaise bya chekechea bakoenda grade 1 na bali bale kosuka koru grade 3 bakoenda aba primary na bali bale kosuka koru grade 6 bakoenda junior secondary asali tukolia ile tukolia sana tukolia mogoko twanyale koba toko abana baite ebiyewa ne certificate elinde korokia matokeo yegasi bakorire asoma komuyo omwe MCA we wodi ya Riana Victor Umbasa oyule ngomogeni omoske asomoroberio ywe niga segeto ya bwokoroisia history asa abana be grade 6 ama na class 8 tunafanya mtihani wa kitaifa wa kwanza katika hiyo grade 6 na tunafanya KCPE ya mwisho katika darasa la 8 so class 6 wanatengeneza historia kivyao na standard 8 pia wanatengeneza historia kivyao kwa sababu wao ndio wanafunga mtihani ya darasa la 8 chinga kiechechio nigabaganiria maya aborokiwa bagochigoisaransa matemwa manene gochakere wiki gocha ere buno muteneneri bwechisemi ase county assembly ya Kisii hao watoto nataka niwapongeze kwa kufanya bidii na kwa kufika mahali wamefika na niwatakie mema vile mtihani yao unapoanza wafanye vizuri ndio waingie the next levels. Situtakia watoto wetu mazuri
na tuwaombee wale watoto, ile mtihani mnaenda kufanya haitatoka mbali, ni ile mtihani mlikuwa mnafanya tu darasani. Boigo na nyara komentera omero bilemi yababegete bune county ya Kisii yogo chikomenta chibesa chieji basali go chia sabarokiwa ase boigo ababolia abarai bonsi kubwaterana kwa masomo katika assembly yetu ya Kisii mwaka huu financial year ya 2023-2024 tumetengeneza budget ya kutoa bursaries kwa watoto wetu. Ambayo tumepitisha mwaka huu tumeongeza shilingi milioni 2. Kwa hivyo sasa kila ward itapata shilingi milioni 5 kwa watoto wetu ambao wanasoma kwa secondary schools. Nimeona malumbano kati ya viongozi wetu wa Kisii kama county, tunarushiana maneno za zingine kwa kiongozi huyu na huyu na huyu. Mimi ningeomba viongozi wetu wote wa Kisii tushikane mikono, tuache kurushiana maneno. Ginko ripoti likitaseni kia Ndizi TV kurua se skuru ya Hurricane Academy kutoka Imeye County ya Kisii elitaria Nedi Pon Asanya Miamono dipona sanya se orbo tiororo ikiranu nakoru isiko yorogongo ruagusi nigo ekamati etenrete chingwa nagatia serikali neseme kwa meridia serikali kora wana Kimani chungwa na boigo Kalonzo Musyoka babeire bagukora umurobero bwo gusangereria ebirengerero korwase ebyombe au gokwana ase ensemo ya Elementaita ime ya Naivasha county ya Nakuru asbabeire bagutwara ebikaro bya matukabere nigaba tebire buna mbachikoiranera ebikaro bya abo chitariki 31 cy'umutinyo yiga eryo gukwanira engana yo kokonga kwobugima saba Kenya eyo yaburirwe ricibwa sabatere nanigo barachiko bwatani ababwatani au eryo kobakonya kugayana engane yiga. We have also discussed and agreed on issues pertaining to the fidelity to political parties and multi-party democracy. And we have now tasked our technical teams to begin drafting the instruments or bills that will actualize the areas of convergence that we have agreed on. Kimani and I have signed letters of invitation to the people we consider important who are going to help us crack this matter of the high cost of living during the round table discussions on Tuesday and Wednesday. Nomo waziri bwobotari na boigo chingiti choro sana Dr. Alfred Mutwani gabeire gagoteba buna eserikali yabekire emirobere isaine yoko enekia abuna achamana nionsi asabo menyo bwe chingiti choro sana abwabeire boko gitwa bunenchire yemo yogotanga chingiti choro sana koba ase abanto eyento kerabege koreta chisegi. Hii shida ya human wildlife conflict ni shida ambayo imesumbua Kenya na Wakenya kwa muda mrefu sana. Ni shida ambayo imeongezeka sana kwa sababu hii shida ya ukame wakati wa climate change miaka 3 iliyopita. Wanyama wametoka kwa pori wamekuja wamezunguka, na katika ile mahusiano yetu na wanyama wananchi wameumia, mimea imeumia na watu wengine pia wameweza kuuawa. Hii ni shida lazima sasa hii wizara ya utalii na mambo ya wanyama Ne wizara yechsemini go ya mochiwe asogokora amaunchorerio ase amachiko ya matemwa manene imeyense ya Kenya ayaniga kwanwa na bachumbe ase bikaro byebunge byeritkorya rero asiba mochirie ekyombe getenderete amatemwa nabege wizara yo yechsemi askire baterebuna amaunchoreria yo ni garage koreta obo tutukanu naboigo ogotaikiraniwa kwa matemwa yo asenchira ebwenerete. Mr. Speaker, recently the Ministry of Education, through the Kenya National Examination Council, communicated that this year's exams, all the people that will be managing exams, the center managers, are supposed to go to the sub-county headquarters to pick the exams 2 times in a day. Previously, Mr. Speaker, it was just once in a day in the morning, and they would have the exams in the schools until the end of the day.
But this new provision, Mr. Speaker, poses certain challenges because, Mr. Speaker, sometimes because it might also be the rainy season, the issue of not distance is one problem. The other issue is also the issue of terrain and the possibility that the exams, if they have to be done in the morning, returned to the sub-county headquarters and picked for the afternoon, this might pose a very major challenge, Mr. Speaker. So, Mr. Speaker, I just wanted your indulgence so that we can find a way forward for the sake of the citizens of this country and our candidates for this year, because also, again, Mr. Speaker, Mwanchu mulgeri wanora batio runa rogotereta omwerio bwama yaye chinsa isato asenchera ere yoboikeranu ekarongwa kerangambia mono asogo chora kobananche na basaki baitu bartu abwaterana koine kya mangana wikera senchera yoboikeranu na barabuni gonko ba kerangambia mono nyora roberionsia TV na bagotonyora sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyora wetra Ndizi TV News na bogotwitu wetra @Ndizi TV News ero togendrego sanga na boigo kwemanya manke asensemo yechibi chaneli ogi orione kiacha wikera senchera ya bene nigakoro kwa Petra Mokeira orione oritwa batoko batera nera sensemo imenyererio nigakoro kwa Joshua Uta eretriane Evelyn Osere kerongo kuganeria oborigereri borobia na boigo obotko borobotoereru